بيور ديال في الواي فاي. اذا هادو هما المشاكل ديال المباشر. اذا اذا كنتو باقي معايا بالنسبه للطلب ديالي، اذا نتمنوا اننا نقوموا بدراسه واحد الداله. اذا ما غاديش تاخذكم بزاف، ولكن على الاقل غادي نقوموا بدراسه الداله. اذا الداله اللي غادي ندرسوا هي هذه، اذا فهي داله كتكون من جزئين، الجزء الاول والجزء الثاني. الو بالنسبه للجزء الاول غادي ندرسوا واحد الداله اللي هي غران اف دو اكس كتساوي لنا 4 اكس ناقص 4 جذر مربع اكس ناقص 1 ناقص 3. ومن بعد في الشق الثاني غادي نخدموا الداله جي دي اكس اللي هي ال ان ديال 4 اكس ناقص 4 جذر اكس موانزا ناقص 3. اذا هذه الداله فهي داله يعني تري انتريسونت، يعني تحط بواحد ان بوتي رابيل بعض القواعد اللي غادي نحتاجوهم الدراسه ديال هذه الداله بطبيعه الحال، وغادي نساليوها بوسيبيليتي ان لي لايف اللي غندير معكم من خلال التمارين قدروا ناخذوهم ابارتير دو 17 من 17 يعني باش توصلوا بالوثائق، لان كما قلت الناس اللي ما لاول مره كيدخلوا القناه فرضا لشانيل، فانا اقوم بدراسه في تقريبا المواد الثلاث، علوم الحياه والارض لي اس بي تي، الرياضيات وعلوم الفيزياء والكيمياء باللغه العربيه وباللغه الفرنسيه. اذا هنا التلاميذ ديالي غادي يسمحوا لي اللي عندهم باك بالعربيه اللي غادي نحاول ما امكن نشرح الداله باللغه الفرنسيه، وبطبيعه الحال هما راه معتادين على الطريقه كيفاش كنخدم، وغادي نشرح اون طون باللغه العربيه، ولكن غادي نعطي الاسبقيه في هذا اللايف للطلبه باللغه الفرنسيه كيفاش اننا ندرسوا الداله وكيفاش نعبروا على بعض التعابير الرياضيه، لان الرياضيات بطبيعه الحال انا كنوجه الشق بيوف ان يوم الامتحان راه خص تكون عندك واحد المنظومه فكريه اللي فيها مجموعه من المصطلحات باش يمكن لك تعبر، يعني ما يكفيش انك عارف نقوم بدراسه داله بدون ما نعرف اشنا هما لي زيتاب واشنا هما الكلمات او المصطلحات اللي يمكن لي نستعمل باش ندوز ويكون التحليل الرياضي ديالي منطقي، لان هنا الرياضيات كما كتعرفوا هي المنطق لا لوجيك. وهذه المساله ان شاء الله غادي نحاولوا مع ارادتي، الاستاذ ديالكم راه ماشي شي غران تكنيسيان صراحه، انا كنقولها بصراحه راه التقنيات الكبرى، لذلك يعني كنستعين دائما باشخاص وكنتعلموا بطبيعه الحال، حتى حنايا كنتعلموا وهذا هو المغزى من الحياه. اذا سلامي الحار الى كل اباء واولياء التلاميذ، ونتمنى مره اخرى التجؤوا الى الله سبحانه وتعالى بالدعاء الخالص. اذا صراحه هذه هي المساله اللي غادي تكون مهمه في هذه الساعه من الليل، نتوجه من الله سبحانه وتعالى ان يشفي كل مريض وان يخفف الالام على كل مصاب وان يحمي البشريه بصفة عامة. إذا هذا هو النداء اللي دائما غادي يكون تيميز هذا اللايف، اللي هو نداء بالاسم ديالكم ونابع من القلب. إذا نخليكم تشوفوا هاد لي دو فونكسيون اللي هما غادي ندرسوهم، واللي ما عندوش تمرين راه غادي نكتب الأسئلة وغادي نجاوبوا سؤال بسؤال، وبطبيعة الحال دائما غادي نديروا لي غابيل دو كور. إذا هذا هو اللي تيهم. اذا غادي نشوف التليفون اللي هو حدايا الاخر باش نشوف رد التفاعل ديالكم، وبطبيعه الحال يعني واحد خمسة دقائق ونبداو الدراسه ديال الداله.
Alors, première partie, alors soit x moins 4 racine carrée de x moins 1 moins 3. Et de là, on va voir la barre d'une de fonction, mais non, grand f de x, qu'est-ce que ça veut dire? 4x, plus 4, j'adore la x, plus 1, moins 3. Et donc, cette delta, on va dire que c'est غادي تكون طبعا الحال غادي تلاحظوا بان غادي تكون هي الداله المساعده اللي غادي نبنيو عليها الدراسه ديال الداله اللوغاريتميه. Alors nous allons bien évidemment commencer par l'étude de cette fonction grand f de x égale 4x moins 4 racine carrée de x moins 1 moins 3. Alors nous allons aborder une étude partielle g de x ln de grand f de x. Alors, c'est ce que nous allons voir, bien évidemment, au fur et à mesure de l'étude de cette fonction. Alors, comme je vous ai rappelé, nous allons, bien évidemment, traiter les questions et en parallèle, nous allons rappeler quelques rappels de cours mathématiques. Alors, bien évidemment, la première question. Alors, السؤال الأول, Q1. Déterminer df et calculer la limite quand x tend vers plus l'infini de grand f de x. Et d'ailleurs, حدد مجموعة التعريف. ثم احسب النهايه عندما x تؤول الى بلس لافيني ديال f دو x. اذا يلا اعزائي الطلبه على بركه الله اذا حاولوا خدموا شويه يديكم وغادي نحاولوا ما امكن نسميه. الو هنا غادي اولا نذكر التلاميذ ديالي الطريقه. الو بالنسبه للداله جذر مربع لا فونكسيون racine carrée de f de x. Et donc, à ce moment-là, je vais vous dire la dernière. Quel est son domaine appartenant à R tel que f de x supérieur ou égal à 0. Là, je vais vous dire la chadre pour la dernière. Mais je vais vous dire la dernière qui est de ce qui est de ce qui est de ce. Bonsoir, Fatim Zahra. Alatif, Simo, Iden, d'accord. يلا اذا شكون يقول لي مجموعه التعريف هي شحال؟ البنات يمكن لكم تستعملوا الواتساب اللي بيناتنا راه حلو اللي طبعا في حال اللي عندها شي بيان سور الا كانت اون غومارك ولا شي حاجه يمكن تدخل انا غادي ندير الواتساب ديالي نخليه محلول راه الاستاذ ديالكم ما مع هاد التقنيات تاع تما ولكن الحمد لله على لا تكنولوجي المهم سؤال بسيط هذا ماشي فيه شي حاجه اذا اشنا هي مجموعة التعريف ديال غو اف دو اكس كيلي لي دومين دو ديفينيسيون الو اذا فوالا دونك تمنى بانكم خديتوا هذه المعلومه هذه اذا جبي افاسي انا الرجال ديالي ما شفتهم حتى شي واحد متى بونسوار بنتي افينكم الرجال فرض ريشانيل الو اذا اشنا هي مجموعه التعريف Quel est le domaine de définition de R? Et là, on va D de grand F. Ouais, F. C'est quoi? L'ensemble des X
l'ensemble des x appartenant à R, tel que... Alors, remarquez l'expression de grand F de x. Grand F de x composé par 4x moins 3 et moins 4 racine carrée de x moins 1. Donc, c'est une fonction composée. Puisqu'il y a la racine carrée dans x, il est vérifié si le terme ou l'expression qui est en dessous de la racine est positif, supérieur ou égal à 0. Et donc, quand on voit, on a un problème pour les termes. Il y a un problème pour les termes. Il y a un problème pour les termes. Alors, je vais effacer mon domaine de définition. Donc, maintenant, on le sait. Alors, je vais le mettre de côté. De côté, on a le D grand F, c'est l'intervalle 1 plus l'infini. Et nous allons calculer la limite quand X tend vers plus l'infini de 4X moins 4. Alors, limite quand X tend vers plus l'infini, racine carrée d'une fonction f de x. Alors, cette limite peut s'écrire autrement. C'est la limite quand x tend vers plus l'infini de f de x est égal à plus l'infini. Alors, on peut déduire que la limite, et bien, les formes indéterminées. Achinormal, les formes indéterminées, elles étaient là-bas. Idem, la forme indéterminée 0 sur 0, l'infini sur l'infini, 0, l'infini, moins plus l'infini. Vous êtes censé connaître ces quatre formes indéterminées. Idem, l'ashkal, le réel muhaddada, l'arba'a, ou mahadou, idem, chikuntouma. واش تحطو في شي وحده بحال هادو في هذه الاشكال غير محدده واشنا هي لا بوسيبيليتي باش نحيد من هاد لا فورم انديتيرميني دونك سي votre limite tend vers une forme indéterminée vous êtes censé bien évidemment de procéder autrement pour comment dirais-je éviter cette forme et comme vous le savez pour éliminer la forme indéterminée concernant les limites, on a pas mal de possibilités, à savoir la factorisation, le conjugué, la division euclidienne, le nombre dérivé. Et dans le cas où il y a là-bas, il y a un chiffre d'achat réel ou d'adam qui vient à l'amelon, donc on fait le mot à faire. C'est un autre euclidia, l'adam de mouchtak, il y a un bzaf de l'ouïj, il y a un air, achat d'inclinant de l'eau. إذا ما تمشيوش بعيد شكون اللي يقول لي شحال ليميت إذن ما غاديش نضيع الوقت بزاف إذن alors de toutes les façons نقولها لكم يعني ان هاد ليميت غادي تكون هي شحال هي بلس لانفيني ولكن كي درنا حتى لقينا بلس لانفيني كيفاش alors مازال ما وقفتش وقيلا إذن المهم غادي نديرو طريقة التعميل إذا نعملو إذا خصنا نعملو إذا باش غادي نعملو إذا في لي كومونتير جاتني كلمة فاكتوريزاسيون بيان سيغ راه الله يرضي عليكم كنقولها وغادي نعاودها راه الناس اللي غادي يبقاو معايا في اللايف دائما أو في الدراسة وهو حنا كنطوروا القدرات ديالنا الفكرية والنفسية راه واخا المعلومة كتكون بسيطة راح تكون ما يسمى لو ريفلكس دو كونسنتراسيون تركيز ولو ريفلكس
دو رياجير راه ما تنساوش الله يرضي عليكم كنقول هاد الكلام راه كيعرفوني راه دائما راه عندكم ثلاثه ديال السوايع في الماط وفيهم بزاف ديال الحوايج بطبيعه الحال ان الداله كتاخذ نسب يعني النصيب الاسد الاوفى في الدراسه اذا خصها تكون عندك واحد لو تايمين واحد الوقت كيفاش ترياجي مع المعلومه وكيفاش كتبها بالطريقه الصحيحه برافو يعني لايين يعني بالنسبه لي الو بالنسبه لايين اللي قالت لا فاكتوريزاسيون يعني سي سامبل ولكن برافو اذا هنايا اون فاكتوريزي يلا اجيو معايا اذا غادي نحاول نصغر وفي هاد لا فاكتوريزاسيون كاين بعض القواعد اللي بعض الكلام ما تيردوش لهم البال او تبعوا معايا الو غادي نحاول ما امكن الله يرضى عليكم نصغر الكتابه ديالي لان انا من النوع اللي كيكتب كبير غير باش الو جو بي ريكريير ما ليميت راسين كاري دو x موانز 1 موان 3 او بيان ايفيدامون سيت ليميت quand x tend vers plus l'infini de cette expression ça tend vers plus l'infini c'est là il tend vers plus l'infini. Avec moins, ça me donne moins l'infini. Je vais me trouver avec une forme indéterminée, moins, plus l'infini, moins l'infini. Alors, pour surmonter cet handicap, un petit problème, et bien je vais factoriser par x au carré à l'intérieur de la racine carrée. Donc, ma limite sera alors limite quand x tend vers plus l'infini, 4x moins 4 racine carrée de x au carré, facteur de 1 sur x, moins 1 sur x au carré, moins 3. Je continue. Alors, je continue. Donc, limite. Quand x tend vers plus l'infini de 4x moins 4, alors là j'ai un produit de racine, ça me donne racine carrée de x au carré, racine de 1 sur x. Alors, il faut noter une chose importante. La racine carrée de x au carré égale à quoi? À la valeur absolue de x. Faites très attention. Mais comme x tend vers plus l'infini, bien évidemment, je peux écrire racine carrée de x au carré égale à x. Ça, c'est une donnée que vous êtes là dans la théorie de la vie. Et dans le cas où il y a un mouhima, les quatre stades, je vais cliquer, tu peux le raisonnement dire. Mathématiques. Alors, ma limite sera alors, donc là, j'aurai un x, donc par la suite, je vais factoriser par x. Donc, ma limite sera alors, limite, quand x tend vers plus l'infini, x facteur de 4, moins 4, racine carrée de 1 sur x, moins 1 sur x au carré, moins 3 sur x. Apparemment, ma limite, il a tendance à céder pour me donner le résultat que je cherche, bien évidemment. Alors, comme vous le savez, on a toute limite qui s'écrit sous forme x tend vers plus l'infini a, alors moins a pour là, c'est un dit ou le 1, la 1, n égale à 0. Idem, cette limite, qu'elle a, va tendre vers 0. Alors, ce qui reste comme terme pour ma limite, c'est celui-là, c'est plus l'infini, multiplié par 4. Et voilà, j'ai pu trouver ma limite quand x tend vers plus l'infini égale à combien? À plus l'infini. Alors j'espère pour tout le monde que l'écriture est bien visible. Et d'un tel niveau, on a le kitba baina.
إذا على البورتابل ديالي أكوتي دونك المسائل غادي مزيان الحمد لله. ألوغ دونك أون أبو ريبوندغ على بروميييغ كيستيون ديتيرميني دي إف إي كالكولي لا ليميت كون إكس تانفير بلوس لانفيني دو كرون إف دو إكس كي إي بلوس لانفيني. Alors, il faut la noter parce que par la suite, on aura des questions aussi à traiter. Alors maintenant, la deuxième question. Donc, je vais effacer cette question concernant toujours l'étude de cette fonction. Étudier la dérivabilité de f. La dérivabilité de grand F à droite en x0 égale à 1. Idem sur Tani Dirasat al-Ishtiqaq. Donc Dirasat الاشتقاق لدال غرانت اف عند السؤال. الوغ نديرو تذكير. الوغ اون فونكسيون غرانت اف ديريفابل اون اكس زيرو. Inta. Ce sont des règles normalement de base. Parce qu'on t'apprend la dérivabilité d'une fonction en x0. Idem. Della kabil al-ishtiqa inda al-nokta beta of sol x0. Si et seulement si la limite quand x tend vers x0 de grand f de x moins grand f de x0 sur x moins x0. Ce qui fait qu'en fin de compte, l'étude de la dérivabilité d'une fonction en un point d'abscisse x0 revient tout simplement لذلك في النهاية تعتبر يعني مهمة في دراسة الدوال. غلقوها في الاشتقاق عند نقطة، غلقوها في الاتصال، غلقوها في دراسة النهايات عند محددات دي اف. اذا بزاف ديال الحوايج دراسه لي زاسيمبتوت اوبليك يعني بزاف ديال الاستعمال دراسه لي برونش انفيني. اذا اف دو اكس 0 اذا سنحسبوا غران اف دو 1 alors شحال غتساوي لنا غران اف دو 1. اذا بالتعويض alors, grand f de 1, l'air a fini 4 fois 1, ça fait 4. Là, ça donne 0. Donc, 4, donc ça donne calculer la limite quand x tend vers 1. Là, le bain est là-bas, donc faites très attention. Donc, c'est à droite. Alors, soit je vais mettre ainsi plus, ou bien vous pouvez écrire x supérieur à 1. x moins 4 racine carrée de x moins 1 moins 3 x moins 1. Donc voilà la limite que vous êtes censé calculer. Alors, ma limite sera alors, donc, limite quand x tend vers 1 plus. Là, remarquez que moins 3 moins 1, ça fait moins 4. Donc, ça donne 4x moins 4 moins 4 racine carrée de x.
Alors, la limite sera donc limite sur x moins 1 moins 4 racine carrée de x moins 1 sur x moins 1. Alors, on peut bien sûr simplifier donc par là, par x moins 1, ce qui donne limite quand x tend vers 1 plus de 4 moins 4 racine carrée de x moins 1 sur x moins 1. Donc, je vais essayer de continuer à côté. Idem, voilà, idem la limite. يعني مازال ما كملناهاش باقي كنحسبوا سي با جيسبر بانكم عندكم فكره اذا alors je vais écrire limite et donc تكتبها بهذا الشكل limite x tend vers voilà alors 1 à droite de 4 moins. Alors là, je vais multiplier par racine carrée de x moins 1 et en bas par racine carrée de x moins 1. Alors, ça donne 4 facteur de x racine carrée de x moins 1 multiplié par racine carrée de x moins 1 sur x moins 1 facteur de racine carrée de x moins 1. A multiplié par racine carrée de A égale A. Parce que déjà, x moins 1 dans le domaine de définition, donc il est positif comme on a dit. Et là, bien évidemment, donc x ne peut pas prendre la valeur de 1. Donc c'est juste à droite où on peut voir est-ce que la fonction est dérivable. Donc la limite sera alors limite x tend vers 1 à droite de 4 moins x moins 1. Alors là, je détaille les calculs pour mes élèves parce que je sais que c'est important pour eux. Donc, x moins 1. Idem, je vais simplifier. Idem, le terme. Idem, limite, limite, x tend vers 1 plus, 4. Moins 1 sur racine carrée de x moins 1. Et donc là, je peux déjà déduire quelques conclusions concernant la valeur de cette limite. Alors, notez ici, il y a x tend vers 1, dire x moins 1, ça tend vers un 0 plus. Un 0 plus. Alors, donc, 1 sur 0 plus, donc cette limite va tendre vers plus l'infini, précédé par 1 moins, le résultat sera moins l'infini. Alors, ma limite, donc, est égale à plus l'infini. Et donc, là, Aïsa est à la base. Nisba, là, il a dit, quand on ouvre 1, ça donne 1, 0, 1, 0 plus. وغادي نعرفوا بان x moins 1 لو سين ديالها ا دروات اي لي بوزيتيف عندنا 1 sur 0 plus سي بلس لانفيني وبهنا مسبوقه بناقص سادون موان لانفيني alors donc c'est moins l'infini pardon là c'est moins l'infini Qu'est-ce qu'on peut conclure? Il y a ce L qui a étudié la dérivabilité de f à droite en x0 égale à 1. دراسة الاشتقاق دال f عند x0 على اليمين. إذا كما كتلاحظوا بأن أبسول x0 على اليمين. La fonction grand F n'est pas dérivable en x0. هما من المعطيات. اللي درستو في اول سنه ولكن هذا ما تيمنعش ان الاشتقاق تيبقى دائما السؤال الثالث
إذا السؤال الثالث يتعلق بحساب الدالة المشتقة. Nous allons déterminer la dérivée grand F prime de la fonction f de x. ولكن غنمشيو بالطريقة اللي كتحطوا عليها في الامتحان هو أنني غادي نعطيكم التعبير ديال f prime de x وانتم غادي توصلوا ليه. إذا غادي نمسح السؤال اللي جاوبنا عليه رقم 2. اذا عندكم اختيار اما نديروا لي اس بي تي مع الخمسه ولا في هذه الوقيته. اذا غادي تفكروا هذه المساله تقولوها لي في الاخر ديال اللايف لان غدا ان شاء الله غادي نديروا مراجعه للماده العضويه انتاج الطاقه واستغلالها من طرف العضله. كيفاش غادي نشرحوا النصوص العلميه واسترداد المعاني. اذا غدا ان شاء الله تقولوا لي واش 17 الله يرضي عليكم يعني ابارتير من 22. إذا نرجع للرياضيات. Alors la question numéro 3 est montrer que quel que soit x appartenant à l'intervalle 1 plus l'infini, montrer que grand f prime de x égale moins 1 sur racine carrée de x moins 1. Et dans les 9 tête, bien, elle a l'ishtiqaq de la grand F, ou un juge, il les juge racine carrée de x moins 1, moins 1 sur racine carrée de x moins 1. Et dans les 9 tête, il y a un mot, il y a un mot, il y a un mot, ou l'ishtiqaq de la jade de l'morba. Et dans rappel, t'adkir, الله هنا كنذكر معكم ربما كان شي شويه بالزربه لان ما بغيتش لا فيديو تكون طويله ولا بزاف يعني بور لو مومون يعني بين ما تعودوا تاخذوا ان بو دينيرجي يعني الوغ لو رابيل سي كوا كنعرفوا بان راسين كاري دي فونكسيون جي دو اكس بريم سي كوا سا ديريفي. يلا نتمنى بان فكره جات للدماغ ديالك. سي سكون ابل لي رولاسيون ماجيك دو ديريفي. يعني هذه المسائل خصها تكون تجي يعني بديهيا ما خصش الانسان يتعطل فيها. اذا هاد لا غولاسيون هي غادي نستعمل. الوغ بطبيعه الحال كتعرفوا لا ديريفي دان بولينوم الى كان عندنا اون فونكسيون ا اكس بلس بي اشنا هي لا ديريفي ديالها بطبيعه الحال سي ا. ولا ديريفي دون كونستانت كتعرفوها متاكد انها هي زيرو. فوالا اذا هذا قدر الله انا ما كنعرفش يعني كل واحد القدرات ديالو. يعني الى لقيتي راسك انك بتضيع الوقت خذ المعطى وسير خدم صور صور يعني قلب على النقاط وديك المسائل وخلي لها واحد الحال الحيز باش ترجع لها. اما باش تبقى قاعد مضارب وما عارفش تضيع الوقت في الاسئله المتبقيه راه المساله يعني تكون شويه ما غاديش تلعب للصالح ديالك. يلا نحاولوا ما امكن دابا نحسبوا هاد لا ديريفين بعد ما ذكرنا بهاد لي كا دو رابيل دو ديريفين. يلا سيدي بسم الله. Alors la dérivée de la fonction, donc je vais bien sûr commencer par dériver cette somme. Alors on a grand f de x prime égale 4x moins 4 racine carrée de x moins 1 moins 3 prime. Alors donc la dérivée c'est donc on va simplifier le juge. وبطبيعه الحال بعد غادي نردوها يعني على شكل هذا الشكل هذا نوحدوا المقام
يعني مسألة بسيطة ماشي شي حاجة. فونكسيون ان اللي هي لا فونكسيون اللي تتهم اي واحد. Alors, مشكل عند لا ماجوريتي دي كانديدا اللي كتقول ليه لو سين دو لا فونكسيون وتيكون هو الله يحسن العوان انه السين الاشاره وهذا السين او الاشاره غادي نحاول ما امكن لو ديدوير يعني جذر اكس ناقص واحد بطبيعه الحال حنا خدامين في المجال. Alors donc انا بغيت la valeur de x pour laquelle f' de x s'annule. Et donc, la prime de x, من أجلها ناقص واحد تساوي لنا هذا التوا او كاري هي واحد على أربعة. إذن غادي نلقاو x تساوي لنا واحد على أربعة زائد واحد هي شحال خمسة على أربعة. إذن la fonction grand f de x كتنعدل pour la valeur x égale 5 sur 4. Et c'est très facile de trouver le signe à ce moment-là. Et donc, je m'en tourne rouge. Alors, là, il y a une chose qui fait que nous avons le tableau de variation de Yali. Alors, il y a une. Donc, là, on dit x. Alors, il y a une f prime de x s'annule pour voir la valeur. Il y a une valeur qui est égale à 5 à 4. Là, on dit 1. Alors, il s'annule pour la valeur 5 sur 4. Donc, le signe de a à droite, on est à gauche moins. دراري بنات الصوره ديال غرون تيف 5 على 4 او كواسونت اللي لقيناها هنا من الانتروال باردون ا بارتير من لو طابلو دو فارياسيون ديالها. ماتنون كومون جوستيفي ندوزو الى الجزء الثاني من هاد الداله اللي هو المتعلق بالداله الالان الداله اللوغاريتميه النفيريه يعني البطلتان اللي نشتغلهم ان شاء الله غادي نضربكم. اذا وجدوا لهم يعني الطرق غران دو سوا لا فونكسيون غران جي دو اكس اكس. عندنا على سبيل المثال الدالة ln de grand f de x. انتهى الدالة est une application. يلا جميلة بنتي انا خطاب وجهي بنتي بوزا مباشرة. اذا اشنا هو يعني اذا انا غادي نجاوب بالافكار اللي كيديروا في دماغك دابا يعني الفكرة اللي كتدور في دماغك دابا نكتبها باش نقول لهم هل اللي كتفكر فيه جميلة الان خاص grand f de x تكون اش supérieur strictement à 0. La sèche, ça veut dire 0. Idem, rappelle-toi, elle a dit que x li yachal, x égale combien? Ittihad union, 5 à la 4, plus l'infini. C'est un domaine défini. Il s'annule pour la valeur d'iel, 5 à la 4. Ou vérifie, ou t'as dit, elle va dire tout. Idem, à retenir, domaine définition de DG, c'est 1, 5 sur 4, ouvert, union, la DG, voie, il a nous, DG, alors, DG, à ce prix-là, voilà, donc, alors donc c'est 1 idem c'est 1 alors 1 من 5 à la 4 union 5 à la 4 et la limite quand x tend vers 5 sur 4 de grand g de x
limite x tend vers plus l'infini de g de x et h. Il y a une ln de h. Rappelle que on a par exemple limite quand x tend vers alors, la limite, je dis, non, la limite au Kénara, il tend vers 0 plus. Alors, la limite x tend, donc limite x tend vers 5 sur 4, qui devient un DA, il y a tout ça là-bas. Et donc, je vais calculer dans un premier temps, on va dire, limite x tend vers comme ça, à l'arbre, il y a le grand f de x, le même, il y a une limite, x tend vers 5 sur 4, ln, il y a le grand f de x, il y a une limite, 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 il y a une alors la question est, montrer que, bayin anna, montrer que quel que soit x appartenant au domaine de définition de DG, il s'est dit montrer que grand G de x, ln 4 racine carrée. J'espère que cette formule va vous rappeler quelque chose qu'on a déjà abordé. Comme je l'ai déjà vu dans la première partie, je vais vous dire que vous avez dit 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 que vous fonctions logarithmes. Alors, si on a des propriétés des fonctions logarithmes, alors, d'aïmen, aïzé, l'tarava, mes chers élèves, il faut toujours se poser la question. D'aïmen, t'as sur elle, manche infini de CG au voisinage de plus l'infini. M'l'khil al-had al-alaqa, gali kassidi, dans ce lien, fara' l'anihai. Étudier la branche limite quand x tend vers plus l'infini. De grand G de X, il y a plus l'infini. Pourquoi on étudie les branches infinies? Donc, là, on est un petit comme donc, il y a O et J, les lois orthonormées. Et donc, il y a un petit peu de là, il y a un petit peu de l'axe des ordonnées, les là, ou là, il y a un là, il y a plus l'infini. إذا هنا ولا هنا ما عرفش انا الداله ديالي وسيرتو لاحظوا معايا انها اف دي كروسونت كروسونت اذا في هذا الطرف ديال لا بارتي كروسونت واش الداله ديالي غادي تكون طالعه يلا اذا ان الو اذا هنا اون سي كو هاد لا ليميت شفناها اذا بور ايتيدي لي برانش او لا برانش انفيني. Nous allons calculer h, limite x tend vers plus l'infini de h, g de x sur x. Et on a dit à la valeur, laisse là, laisse bon. الثاني اللي هي كتساوي لنا لا ليميت x tend vers plus l'infini alors g de x بينا كتساوي لنا ماذا ln de x زائد ln بين قوسين ديال 4 ln ديال 4 ناقص 4 جذر واحد على x
طلب ناقص واحد على إكس سوري ناقص ثلاثة على إكس إذا لنا بلوس لانفيني ديال ln دو إكس سور إكس بلوس ليميت إكس تنفير بلوس لانفيني ديال ln أربعة ناقص أربعة جبر واحد على إكس ناقص واحد على إكس كاري ناقص ثلاثة على إكس الكل على X. إذن هي كيبان ليا عندي واحد لا ليميت اللي هي إيزويل يعني واحد النهاية اعتيادية إكس إيكال أكوا. إذن فايت شرح عامر في الفيديو ديالي إذن إلا قلت لكم بأن X est toujours strictement supérieur à ln de X الوغ خصك تعاودها يعني تحاول ما امكن تدرب الوغ لا كيستيون نيميرو 5 سانتيتول الوغ كيستيون 5 قال لك اسيدي مونتري كو مونتري كو Quel que soit x appartenant à l'intervalle, x appartenant à l'intervalle, et c'est dit montrer que grand G de x sur x moins 1 égale. Voilà, comme on a là, 1 plus 4x moins 4 racine x moins 1 moins 4. Multiplié par là, divisé par x moins 1, multiplié par 4x moins 4 racine carrée de x moins 1 moins 4. Et donc, multiplié par 4x, là, plus 4. Racine carrée de x moins 1 moins 4. Et d'ailleurs, l'arbre de manière, je dois revenir. Alors. إذا غادي ننطلقوا منين؟ ننطلقوا من جي دو إكس، يلا جي دو إكس أشنا هي؟ ألوغ قلنا جي دو إكس هي دونك جي دو إكس دونك جي تزيد هنا ناقص 4 وتزيد هنا 1 يعني مسألة كتعلق ملاحظة لا غير لا غير ملاحظة إذا غادي نكتب أن إن ديال إيش؟ ديال 1 زائد هاد لي تيرم ما كيتغيروش 4x moins 4 racine carrée de x moins 1. Ou là, dans la carte, on va dire moins 4. Il y en a moins 4 plus 1, on va dire qu'il y a la valeur de l'IA, moins 3. Sur, il donne 2 balles. Et là, H d'Alo. Ksmo, elle a le terme, on multiplie par le terme, c'est ce que je vais faire. Et là, 4x, narkis 4 racine carrée de x moins 1, moins 4. Multiplié, et là, on va écrire 4x moins 4 racine carrée de x moins 1 moins 4, ou le terme de x moins 1, on va dire qu'il y a une erreur. Et là, on va dire qu'il y a une erreur. On va dire qu'il faut toujours se demander pourquoi. Il y a une erreur. La question qui va suivre, la question numéro 6, il y a. Est-ce que la fonction grand G de X est dérivable? Est-ce qu'il est dérivable? Et maintenant, la dérivabilité de grand G à droite, et dans le noctadètre of sol X0 égale à 1. Et donc, il m'a dit qu'on va dire qu'il n'est pas dérivable. Et donc, tout le monde va dire que moins l'infini, يعني حسب اللي حسبت هنايا moins l'infini, donc la fonction n'est pas dérivable.
بطبيعة الحال شنو هو لوغول ديال هادشي هو ان عندنا انتربريتاسيون جيومتريك غادي نوصلوا ليها ملي غادي نديروا لو تراسي دو لاكو. اذا هادي خصنا نديروها وبقات لنا سؤال صغير هو لو تراسي ديال لاكو. يلا G prime de X et son tableau de variation. Il a dit G prime de X ou G de Walter. Il a G prime de X, c'est la voie. Voie ln, dièlech, dièlech, delta, l'IA dit 4X, la personne va, j'adore. X ناقص 1 ناقص 3 إذا الكل بريم يلا ماذا هي غران اف بريم دو اكس على غران اف دو اكس إيكال ا 4x موان 4 راسين كاري دو اكس موان 1 بريم سور 4x موان 4 racine carrée de x moins 1 moins 3. Et de là, c'est le magadish, on va essayer de faire la dérivée de nouveau. Alors, l'étude de nos fonctions qui est un certain enchaînement. Et de là, je vais dire que j'ai pris de x. Et de là, j'ai pris de x. Je vais dire que f prime de x à la 4x naqis. Alors, il y a qui a des mots. Inch'Allah, il y a G' de X, parce qu'il y a une table de variation. Alors, je vais vous faciliter un peu la tâche. Il y a une base. Par oui, je vais vous dire l'expression f' de x va être ça ou une nahia. Alors, à la hasad mahsad. Mais on va te dire, il y a un juge. Alors, je vais vous dire que la dérivée, elle a trouvé la TSUIA. Donc, juge, Amin, les juges. Donc, juge, racine carrée. Donc, elle dit c'est f' de x, bien sûr. Multiplié par 4x moins 4 racine. Il correspond au signe d'un grand f' de x. Il voit, il charlotte grand f'. Il dit maintenant. Je vais établir le tableau de variation qui est d'un coup. En deux ans, il a un. Alors, il donne. Alors, j'espère que vous avez une. إذن واحدة في البنات اللي ردها لكم في كروكي قلت لكم غدا إن شاء الله فاش كتخدموا العلوم واش مع الخمسة ولا بالليل. اذا سينو سيفطوا لي اوديو باش نشوف اسميتو. alors المهم دوزو لا ديرنيير كيستيون لو طابلو دو فارياسيون. دونك لو طابلو دو فارياسيون اذا طابلو دو فارياسيون غادي يكون على هذا الشكل. اذا هنا عندنا اكس alors l'intervalle 1 5 sur 4 plus l'infini. Donc, on a dit G' de X. Bien sûr, d'ailleurs, il n'est pas défini. Donc, d'ailleurs, G', c'est-à-dire les autres Mu'arrafah. Alors, d'ailleurs, il y a moins le signe. Plus, donc là, il y a G de X, le tableau de variation.
إذن هنايا أن هاد ليميت لي دو كسوا على الدروات ولا الغوش غنقينا موال انفيني موال انفيني. إذن ديجا لا دروات ديكواسيون اش 5 على 4 مقارب كيدير عمودي اسيمتوت فيرتيكال اسيمتوت فيرتيكال وشفنا عليها عندنا اون برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس اش او اكس وكاينه جي دو اكس او نيفو دو 1 هي 0 دونك هذا هو لو طابلو دو فارياسيون ديال لا فونكسيون جي دو اكس اذا نقلوه وغادي نحاولوا ندوزو السؤال الاخير اللي هو تبقى المشكل لا في باردون تخو هو كيفاش انني نوصل الداله اذا كل ما المعطيات راه ما عندي هنايا انا عطيتكم واحد المعطى قال لك السيدي ان جي ديال جوج كتساوي لنا صفر اذا جي ديال جوج كتساوي لنا صفر معنا غادي تعاوننا باش نقسمو alors donc j'espère بانكم دابا رسمتوا هذا وندوز نرسم الدالة يلا يلا نرسم الدالة والطابلو دو فارياسيون غنديرو صغير فوالا اذا هذه الدالة فوالا الله يرضي عليكم لو تراسي ديال لاكوغ راه إلي امبوغتون لأن كاين واحد لابارتي ديال الكالكول دي سيرفاس اللي داخل في لي زانتيغرال اللي غادي نديروهم من بعد راه مهمين انكم لاكوغ لانهم غتحتاجوها لدراسة التكامل او لي سيرفاس مساحات اذا عندي زيرو من ان وبطبيعة الحال عندي لافالور اللي هي شحال خمسة خمسة على اربعة او شحال خمسة على اربعة بقول تقريبا شي واحد فاصلة دونك جو بي سي ديال المدينة خمسة على اربعة وعندنا سيدي قال لك alors j'ai dit le juge كتساوي لنا صفر دونك جوج هنايا نديرو هنا alors donc juge alors اذا قلنا دونك هنايا عندنا 5 على 4 عندنا 1 اذا هنايا عندي الداله التناقصيه ومن بعد التزايديه اذا الصوره ديال الواحد قلنا هي شحال الصوره ديال الواحد هي زيرو الصوره ديال الواحد اذا هي زيرو عندي اسيمبتوت فيرتيكال نصوبوها دونك اسيمبتوت فيرتيكال ديال ليكواسيون اللي هي اكس ايكال 5 على 4 إذن هذه هي x 5 على 4 alors هنا قلنا بأن la fonction g de x n'est pas dérivable هنا il n'est pas dérivable إذن عندها واحد la demi-tangente إذن غادي نديروها orientée vers le bas إذا هنا ما قلناهاش ولكن بتوك لي فاصون غادي نشوفو هاد المسائل التدقيق من غادي نخدمو وقتيا إذا لا فونكسيون كي دايرة هنا إلى ديكواسونت إذا زيرو إذا غادي تكون نازلة فونكسيون ديكواسونت فوالا هذا جزء من أن خمسة على أربعة
Et dans le juz al-akhar, la fonction elle est croissante. Donc, il y a moins l'infini vers plus l'infini. Il n'y a pas de moins l'infini. Il y a moins l'infini. Donc, il y a moins l'infini. Il y a à gauche ou à droite. Alors, il y a le juge. Il y a un G de 2. Il y a 0. Il y a un N. Il y a la fonction de l'élif. Il y a donc, j'ai une branche parabolique. Donc, elle a une asymptote. Donc, elle a une tangente, elle a une asymptote. Voilà. Et là. Donc, maintenant, on a une branche parabolique de direction l'axe OX. Idem, bien évidemment, la courbe. Bien, elle va dire. Voilà. Et là, la courbe. Et bien, il y a la courbe C grand G. Et alors, donc, pour arriver le tracé de la courbe. Donc, là, c'était un national, baccalauréat, marocain, les années précédentes. Il y a, j'espère, il y a qui j'ai pour. Il y a très bien dans la 12e fille, ça a été d'abord, très bien. أعزائي الطلبة نتمنى بأن استمتعنا بالدراسة ديال هذه الفونكسيون إذا ولا لاحظتوا أنني خدمت واحد الجانب سورتو بالنسبة لي كانديدا باكالوريا ضيوف دونك هذا هو السبب اللي خلاني أنني جو كومونت أن تي بو لي كومونتير و لي أناليز أون فرونسي ولكن من هنا لقدام على حسب لي دوموند بيان سور راه إلا كانوا غادي نخصص سبيسيالمون دي لايف أون فرونسي بور ليتيود دي فونكسيون إذا بالنسبة للطلبة فرداري شانيل اذا تحد ما صيفطش ان كومونتير ما بان ليا والو ان توكا مي جو فوار دونك صراحه يعني كاين شي واحد تويت العيا اذا صيفطوا ليا سميتو ان ميساج ونشوفوا غدا اذا غدا ان شاء الله غادي نصيفط لكم لو دوكيمون كي نو زالون ترافايي اون اس في تي اذا الله يرضي عليكم راه هذه دعوه للجميع لان جوني بيوف تيقول لك استاذ ركزنا بزاف على الاس بي تي بالنسبه لدراسه الوثائق حتى ان شاء الله الوغ الاربعاء غدا ان شاء الله الاس بي تي وغادي نهضروا على لا يعني واحد خلاصه او ريزومي ديال لو بروميير غران شابيتر لا تي بي مع لو موسكل إذن كونوا في الموعد إذن alors je sais pas نتمنى الله أنني نعطي alors je sais pas واش نعطي دابا يعني الوقت ولكن غادي أسميتو إذن هنا عندكم اختيار إما 17h ولا 22h30 إذن اختاروا يعني هذا هو اختيار إذن أنا غادي نشوف لي كومونتير ديالكم يعني لو بروميير اللي جاني في الكومونتير غادي ناخذو وهنا غادي ناكد بالنسبه للطلبه اللي بغيت تلقاو لي دوكيمون اللي غادي نخدموا عليهم غدا بالنسبه للاس بي تي ها النيميرو ديال الواتساب ديالي يصيفطوا لي النيميرو ديالهم صيفط لهم لي دوكيمون اللي غادي اسميتو نخدموا عليهم لان كاين دي دوكيمون اللي ما غاديش يمكن ليا نرسمهم هنايا اذا اللي بغيت تبان معنا يعني خصو يدير واحد شويه ليفور وان شاء الله ما غادي نتمنوا التوفيق الا الثانيه طابت اوقاتكم بكل خير والى اللقاء allez bonsoir